Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Mali kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati banki yothandiza pa ntchito za chitukuko mu Africa ya Africa Development Bank yalonjeza kuthandiza boma la Malawi pa ntchito yokonzanso msewu wa mphepete mwa nyanja ya Malawi wa M5. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lakhazikitsa gulu la anthu amene adziyang'anira mmene ntchito yakagulitsidwe ka mafuta ikuyendera. Khoti lalikulu ku Lilongwe lagamula kuti mayi Ane Mumba akakhale ku ndende kwa zaka 53 chifukwa cha kupha mwamuna wake Professor Peter Mumba. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsimikizira anthu akunkotakota ndi kusalima kuti banki yothandiza pa ntchito za chitukuko mu Africa ya Africa Development Bank yalonjeza kuthandiza boma la Malawi pa ntchito yokonzanso msewu wa mphepete mwa nyanja ya Malawi wa M5. Dr. Chakwera amalankhula zimenezi kunkotakota ndi kusalima pa ulendo ocheza ndi anthu pomwenso anaona momwe ntchito yokonza msewu ikuyendera. Dr. Chakwera anati ndi zokhumudwitsa kuti maboma amene adalamulira dziko lino mbuyomu adaulekerera msewu mpaka nakuonongeka, koma anati boma likuukonza ndipo ukhala msewu wapamwamba kwambiri. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pa ulendo woyimayima pofuna kucheza ndi anthu maboma ankhotakota komanso salima, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayamba kucheza ndi anthu amene anasonkhana pa stolo zapadwangwa pa nkhotakota boma, pa akalimanjira, pa Nkaika, pa Thavite komanso pa Siyasiya boma la Salima. Polankhula pomulandira President Chakwera, aphungu onse boma la nkhotakota anayamika President wa dziko linoyu kamba kuti boma lake laganizira ntchito yokonzanso msewu wa M5 omwe umadzera mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi, maboma ankhotakota komanso Salima omwe anati maboma amene apita mbuyomu adawunyalanyaza. Ndipo phungu adala pakati mboma la nkhotakota apita Mazizi anapempha boma kuti liganizire zonjezera chiwerengero cha anthu amene apindule kufetereza otsika mtengo komanso apereke chakudya kwa anthu amboma la nkhotakota atikamba kuti ambiri sanakhazikike kwenikweni chifukwa cha ngozi ya madzi osefukira yomwe idachitika kumayambiriro a chaka chino. Nawo Agrezeda Jeffrey omwe ndi membala wa chipani cha Malawi Congress anayamika boma kamba kuganizira zokonza msewu wa M5. Koma inu ika kontrakita amene akukonza msewu uno zaka zonse maboma apita aja ose aja analephera. Ndipo polankhula kwa anthu amene anasonkhana m'malo onsewa, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati akuzindikira kuti kuonongeka kwa msewu wa M5 omwe umadutsa mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi kwakhudza bizinezi za anthu komanso miyoyo yawo kamba kuti ndi umene amadalira pofuna kupeza ndalama zothandizira mabanja awo. Komabe Dr. Chakwera anati boma lake ladzipereka pofuna kuonetsetsa kuti msewu umene ukukonzedwa panopa ukhale wa makono kwambiri, ndipo anati ndokondwa kuti contractor amene akugwira ntchitoyo wamaliza kumanga miratu pa msewuwo. Tiyambireni kumanga msewu kuti tikukonzenso ndi lero, ndipo wakhala zaka zambirimbiri msewu umene wakhala uli kutivutitsa kuno ku Lakeshore. Maloto akamuzu aukwaniritsidwanso chifukwa adayamba kulota ali kundende kuti kudzakhale msewu mphepete mwa nyanja, ndipo boma la America dali loyamba kuthandiza kuti timange msewu mpaka pano tikumanganso tsopano monga tikuchita kwina ngakhale msewu wa M1 kuti ukonzedwenso. Izi nzitukuko zimene tifuna zikhale zokhalitsa ngakhale nthawi ikuchepa kapena ikuchedwa, koma kuchita zinthu za phindu, zinthu zoti zioneke kuti nzolimba vana vathu kutsogoloku adzayendemonso. Maziko amene tuyika ife na amenewo woyikira vana yawo vakweza mmapewa kuti andione, ngakhale vana amenewa sikuti ali ni voti ya ine, koma ana amenewa ndi amene tiwakonzekera kuti akakhale pabwino mawa. Dr. Chakwera anafotokozera anthu kuti banki ya Africa Development Bank yadzipereka kuti igwire ntchito ndi boma la Malawi pofuna kuonetsetsa kuti msewuwo utheretu. Ndipo pa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana, Dr. Chakwera anakumbutsa anthu kuti boma lake ndi limene lalemba
apolisi oposa 4,000 komanso kukweza aphunzitsi zimene sizinachitikepo mbuyomu ndi maboma apitawa. Pa nkhani ya chakudya, Dr. Chakwera anati boma layambapo kale kupereka chakudya m'madera osiyanasiyana a dziko lino, ndipo anatsimikizira anthu akunkhotakota ndi kusalima kuti boma likuwasamalira pa nkhani ya chakudya, koma anapempha kuti pasakhale kukondera pogawa chakudya. Ndipo pa nkhani ya chisankho chimene chichitike mdziko muno chaka chamawa, Dr. Chakwera anapempha anthu kuti akalembetse mwaunyinji, atikamba kuti poponya voti adzakhala akusankha kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Isaac Jali, MBC Nkhotakota. Bungwe la Millennium Challenge Account MCA lasaina mgwirizano ndi nthambi zina zaboma zimene zithandizire kumanga kwa misewu inayi mdziko muno. Misewuyi ayimanga mzigawo zitatu za dziko lino ngati njira imodzi yothandizira alimi kuti azipeza misika ya mbewu zawo mosavuta. Mkulu wa bungwe la MCA kuno ku Malawi Adai Mawindo wati ali ndi chiyembekezo chakuti ntchito yomanga misewuyi iyamba pofika mwezi wa Meyi chaka chamawa. Zambiri mulipoti ili. Ntchito ya ndalama zokwana $350 million yomwe bungwe la MCA ndi nthambi zina zaboma akuyamba kuyigwira ikuyembekezeka kuonjezera chuma chomwe makhonsolo amapeza komanso kulimbikitsa ntchito za malonda pakati pa alimi. Mkulu wa bungwe la MCA Adai Mawindo wati padakali pano chilichonse chili mchimake ndipo ntchito yopereka macontract kwa akatswiri omanga misewuyi iyamba kuunikidwa pa 20 Novemba. Ambapo kale ndife kukamba zoti tapitakali kutenda tapitakali kunsika kuyang'ana ma contractors othandizire kumanga misewu imene. Ntchito imene ikhale ikupitirira mpaka na mwina June July next year kuti ma contractors osapezeka. Ndipo mkulu woona ntchito za misewu ku unduna woona ntchito za mtengatenga a Kevin Mponda ati unduna wawo onetsetsa kuti misewuyi ikumangidwa mwaukadaulo. Tiyesesa kwambiri kuti ntchito imene igwirike program iyi igwirike malingana ndi imene ndondomeko ayikozera according to designs and standards. So ifeyo ntchito yaikulu kwambiri imene tigwire unduna ndikuyesesa kuti ma standards onse akutsatirira. Ndalama zokwana $350 million zomwe dziko la Malawi ligwiritse ntchito pomanga misewuyi ndi gawo lachiwiri potsatira ndalama zonga zomwezi zomwe zidagwira ntchito yotukula ntchito za magetsi m'mbuyomu. Trust Office, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC latilonjezera masiku mukalembera wa chisankho mugawo loyamba. Chikalata chimene wasayinira wapampando wa bungweli Justice Anabel Mtalimanja chati MEC yachita izi kamba kakuti panalibe ogwira ntchito wa bungwe la NRB malo olembetsera voti amene khoti linalamula pa 25 Oktoba mwezi uno kuti malo onse akalemberawo mukhale a NRB. Chikalatacho chati masiku onjezerawo azalengeza pa mathero akalembera wa voti wa mzigawo lachitatu. Malinga ndi MEC izi sikuti zisokonekera kalikonse makamaka sizisokoneza kalembera wa gawo lachiwiri poti bungwelo lipitirire ndi gawolo monga adalengezera. Muchikalatacho Amtalimanja anati MEC ikumana ndi bungwe la National Registration Bureau NRB kuti atsatire chigamulo chimene akhoti anapereka kuti anthu amene akufuna kalembera kulembetsa chiphaso cha unzika athe kutero malo olembetsera voti. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati lichita kafukufuku malo othirira mafuta galimoto kuti apeze ngati akusungira mafuta kapena akugulitsa ku misika yosavomerezeka kuti apeze phindu. Mkulu wa MERA a Henry Kachaje walengeza izi pa msonkhano wa olemba nkhani umene cholinga chake chinali kudziwitsa anthu pa zimene bungweli likuchita kuti anthu azipeza mafuta galimoto mosavuta. Nayo mtolankhani wathu kumukani phiri ndi nkhani yonse. Pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa MERA Henry Kachaje anati bungwe lawo posachedwapa liyamba kutchula komanso kuchititsa manyazi kampani zomwe zikugulitsa mafuta a galimoto ku misika yosavomerezeka. Apa Akachaje ati bungwe la MERA likuchita zonse zothekera kuti mafuta a galimoto ambirenso kupezeka m'malo onse mdziko muno.
ndondomeko yomatengera mafuta kumaiko akunjawo mofulumira ndi mochulukirapo inativuta kuti tikwaniritse, koma pakadali panopo tili ndi chitsimikizo tsopano chifukwa choti ndalamayo imene timayembekezera ngongole talipira, komanso mabanki a mdziko muno atipatsanso ndalama zina zochuluka zimene zathandiza kuti tibweze ngongoleyo, ndipo pakadali panopo makampani amene ali ndi udindo otibweretsera mafuta ali pakalikiliki tsopano kubweretsa mafutawo mdziko muno. Ndiye ndi chiyembekezo tsopano kuti tikapitiriza mmene tayambiramo sipatenga nyengo yayitali tisadaboleze nkufika poti tsopano vuto litathana nalo. Komabe akachaji alephera kutchula tsiku lenileni lomwe mafuta awa ayambe kupezeka mdziko muno ndipo apepesa ku mtundu wa Malawi kamba ka vutoli lomwe amayembekezera kuti likhala litatha pofika tsiku la lero. Tafikadi poti zikuwawa anthu kunjako sikuti akusangalala tikumvetsetsa, koma ifeso kumbali yathu tayesetsa ndipo tikuyesetsa kuyika ndondomeko zonena kuti tidutsepo msanga pavuto patisakhazikikepo. Sitiyika nthawi chifukwa zimatengera nkuti trakiyo yanyamuka yufikadi, zimatengera nkuti treniyo yanyamuka yufikadi, ndiye titero. Mwina funso ilo sinafunsidwe mbali nayo, koma popeza timayankhapo pomwepa ndingofotokozapo mbali imodzi. Masamba mchezo pena ndakhala ndikumatsatira ndithu anthu nkumanena kodi mdanena kuti kwabwera mafuta mu treni, kodi adatha? Ndeni mati ndingonena kuti trenija ikamabwera kawiri matreni amene akumabwera kumale kuno amakoka mabogi okwanira 30. Ngati yomaliza imene inabwera sabata latha inali ni mabogi 30. Mabogi 30 amabweretsa mafuta okwanira 1.2 million liters. Nde ikabwera 1.2 million liters tikhoza kufunitsitsa kuti akhale masiku ambiri, komabe nkamwedwe kathu ka mafuta amapezeka kuti mafuta aja tsiku limodzi masiku awiri amene watha. Ndiye kuti tikufunika kuti trenija izibwera ndithu mabogi mwina ochulukirapo. Pakadali pano logistically kolodako atiuza kuti pakhoza okwanira atakhala kuti akoka ndithu pafupifupi 58 atha okwanitsa kumalodako. Ndi njira imodzi imene tikuchita kuti okay, tabwereka ndi kwina kukhale mabogi ambiri tizikoka yambiri izibwera ndi mafuta ochulukirapo. Poyankhulapo zokhudza mafuta galimoto omwe anabwera mdziko muno posachedwapa kudzera pa sitima ya pamtunda, akachaji anati mafuta awo anali ochepa chabe kuyerekeza ndi mlingo wa mafuta galimoto omwe amafunika mdziko muno. Pakadali pano bungwe la Mera lapereka theka la ngongole zomwe anali nazo ndi kampani zonyamula mafuta mwa ena, ndipo atsutsa malipoti oti mpungwepungwe omwe uli mdziko la Mozambique usokoneza ntchito yobweretsa mafuta galimoto mdziko muno. Bungweli lalonjeza kuti lipitiriza dziwitsa Malawi zomwe akuchita kuti mafuta awa ayambirenso kupezeka mdziko muno. Kumbukani Phiri, MBC Blantyre. Akaidi pa ndende ya Mzuzu ayamikira mtsogoleri wa dziko lino kamba kokhala mtsogoleri yekhayo amene wakhululukira akaidi ambiri mu ulamuliro wake. Akaidiwa amayankhula izi pamene nduna yoona zachitetezo cha mdziko Aken Zikhale Ng'oma anayendera ndendeyi. Tili ndi ripoti la Chisomo Manda. Kunali chisangalalo pamene nduna yoona zachitetezo cha mdziko Aken Zikhale Ng'oma anayendera akaidi pa ndende ya Mzuzu, komwenso anapereka mpata kuti akaidiwo ayankhule za kukhosi kwawo. Poyankhula kwa ndunayi, iwo adati amayamika chikondi chomwe mtsogoleri wa dziko lino ali nacho pamene wakhala akukhululukira akaidi ena, komanso mmene zinthu zikuyendera mu ndendeyi. Komabe iwo adapempha adindo kuti akamasankha oti atuluke asamakondere. Ndipo poyankhulapo mkulu wa ndende ya Mzuzu Asmart Maliro adati vuto lalikulu pa ndendepo ndi chakudya komanso kuchepa kwa galimoto. Koma ndalama zithu zipanga allocate kuti mwina tilipire ma suppliers amene anatibwesera ka zakudya ka mchimanga ka ndinyemba ndi zina zinthu zija zikumatenga nthawi kuti zilipiridwe. Ndiye tinadandaula pamenepo kunena kuti mwina panakhala upangiri wina kuti zinthuzo zizilipiridwa mwansanga kuti ma suppliers athu asamakhumudwe. Poyankhapo za mavutowa, ndunayi idayambira kulikulu kwa unduna wawo kufunsa chomwe chuma chedwetsa ndalama zogulira zakudya, pomwe ndalamazo zilipo kale, ndipo iwo anawatsimikizira kuti vutoli litha.
pankhani ya zachakudya nchachizukira kuti malocations ali bwinobwino koma ndamazo zimachedwa pena ndi pena nde tayankhula nawo a PS konkuno kwalongosolera amene zilili zinthu kuti iwo osatsimikizira kuti achitapo kanthu kuti zinthu ziyende. Pankhani ya galimoto naponso pali mabajeti oti pafuna kugulidwa magalimoto opita ku prison. Pano pachonje tuli pano tapempha kuti asalephere kuti ayipereke nzuzu prison galimoto kuti izathandiza zikagwiritsa ntchito galimoto ya wankulu amene ali pamenepoyo. Kenaka ndunayi inakachezanso ndi akaidi achizimayi isanachititse mkumano kupha mwamuna wake Professor Peter Mumba. Ane Mumba, mayi wa zaka 56, amene anawapeza olakwa pa mlandu wokupha mwamuna wawo Professor Peter Mumba, awaweruza kuti akakhale ku ndende kwa zaka 53 kuyambira pamene adamangidwa pa 20 Septemba mchaka cha 2020. Oweruza mlandu Amzondi Mvula ndiwo apereka chigamulochi pomaliza pa mlandu umene wakhala ukupitirira kuyambira 2020. Margaret Mapando wadza ndi ripoti. Loya oyimirira boma pa mlanduwu apapano kamwendo omwe sanafune kuti tajambule pa kamera ati akhutira ndi chigamulochi kamba kuti iwo anapempha bwalo la milandu kuti Ane Mumba akakhale ku ndende moyo wawo wonse. Akuboma tinapempha kuti dia ukhale moyo wawo wonse ku ndende koma khoti yapeka zaka 53 so mukaphatikiza zaka zawo komanso ndi 53 it means kuti ndi life imprisonment ibe imene timapempha. So ife aboma tachilandira nditu chigamulo chimene khoti yapereka. So ngati atipasi ma documents onse oyenera kuti akamangana ku bwalo lalikulu la Supreme Court ifenso tidzayankhaso motengera ndi ma grounds amene anenera. Loya wa Ane Mumba a Innocent kubwalo ati sokhutira ndi chigamulochi ponena kuti sichikugwirizana ndi umboni omwe mbali zonse ziwiri zinapereka ku bwaloli. Akubwalo akuti akukonzekera kukapereka chikalata cha apilo pasanathe masiku 7 akubwerawa. Iwo ati izi anayamba kale kukonza kuyambira tsiku lomwe Ane Mumba adawapeza olakwa pa mlanduwu. Kupita kusogoloko focus yathu ikhala kwenikweni ya kupezedwa kolakwa conviction ya client wathu. Mukuona kwathu ndi mukuona kwa client wathu conviction si yoyenera si kugwirizana ndi umboni eti pali zinthu zambiri zomwe mukuona kwathu sizinapangidwe consider ndi court pali zinthu zambiri zomwe zinapangidwa consider mwina mukuona kwathu sizinapangidwe consider moyenera so tikufuna chilangochi chikapangidwe test ndi Supreme Court kuti Supreme Court ikachioneka ikaone kuti ndi choyenera kapena ayi. Ane Mumba anawapeza olakwa pa mlandu opha amuna awo a Professor Peter Mumba omwe ankaphunzitsa ku sukulu ya ukachenjede ya Luwana mchaka cha 2020. Kwagamula kuti akakhale mndende kwa zaka 53 ndikumaliza kwa mlandu omwe umaoneka kuti umapereka chidwi pa nthawi yomwe amauzenga. Margaret Mapando, MBC Lilongwe. Boma kudzera ku nduna wa zachuma lakhazikitsa sabata lokondwerera ntchito za boma zothandizira kuchepetsa umphawi kwa avumbwe m'boma la Tcholo. Nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa abambo ndi amayi komanso chisamaliro cha anthu Jane Sendeza ndi omwe anakhazikitsa ntchitoyi yomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu osaukitsitsa akukumana nawo. Austin Kachipeya anali nawo pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi ndipo wafika ndi ripoti. Mwambo unabweretsa pamodzi akuluakulu a boma mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo othandiza pa ntchito zachitukuko cha dziko lino ndi mafumu kuti agawane nzeru komanso kupeza njira zochepetsera mavuto omwe anthu akumana nawo. Nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa abambo ndi amayi komanso chisamaliro cha anthu Jane Sendeza anati ndondomekoyo ndiothandiza popeza chithandizo cha chuma ndi kuti mabanja akambirane mmene angapezere zosowa zawo za tsiku ndi tsiku zomwe nzothandiza pa moyo wawo. Wiki imeneyi ndiyoti timabweretsa onse amene amagwira ntchito yothandizira nkhani ya chithandizo cha anthu ovutikitsitsa. Amene akabwera pamodzi amaona kuti kodi kumbuyo uku tachita zotani, nanga pano tachite ziti, nanga kupita chitsogolo tichite ziti. Ndi amakhala kugawana nzeru zosiyanasiyana kuti kodi titani kuti chithandizo chimenechi chitetezo chimenechi kwa anthu achikhale
chabwino komanso chikhale choti zikuyenda bwino ndiye ndithu ndi bwalo limene azikhala kukambirana zimenezi. mawu ake kazemba dziko la Germany kuno ku Malawi mayi Ute Konigi anatsindika kufunika kopeza ndalama zochuluka zomwe zingathandize pa ntchito zothandiza anthu ovutika komanso anayamikira boma la Malawi chifukwa cha chidwi chake chotukula moyo wa amayi ndi atsikana. Ndipo DC wa mboma la Tcholo Hudson Kupanga ndi mmodzi mwa anthu omwe akupindula ku ntchitozo mayi Ellen Mwanga ayamikira boma chifukwa cha ndondomekoyi yomwe ati ikusintha miyoyo ya anthu ambiri. Ifeyo ngati aboma la Tcholo takondwa kwambiri chifukwa yapangitsa anthu athu amene akulandira ndalama anasiya kulandira June koma panopa ndalama zabwera dzana ndi kulandira za 4 months kuonetsa kuti anthu amenewa athandizika chifukwa chakuti ndondomeko ikamachitika amakhala akulandira akupeza zinthu ngati ziweto ting'ono ngati mbuzi, nkhuku komanso kulipira ana masukulu. Kubwezeretsa chilengedwe zimene zathandiziranso mabanja kuzimira pawokha komanso kubwezeretsa chilengedwe kumazikonzekeresa mu nyengo imene yangozi kuti akhoza kuchita bwanji komanso kuyang'ana nkhani ya madyedwe abwino imene tikulimbikitsa kudera kwathu. Pa mpando wa bungwe lolimbikitsa chitetezo cha anthu la Civil Society Social Protection Network Robert Mkwezalamba wati kupereka zinthu zofunika kwa anthu zothandiza pochepetsa umphawi ndi kuonetsetsa kuti palibe kukondera pogawana zinthu. Austin Kachipeya, MBC Vumbwe Tcholo. Unduna wa zachuma wati mtengo wa chimanga upitirira kutsika ngakhale miyezi imene chimanga chimasowa ikuyandikira. Mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma Betchani Chereni ati kutsikaku upitirira kamba ka mfundo zoonetsetsa kuti chimanga chikupezeka pa msika zimene boma layika. Iwo amayankhulapo pa ripoti la banki yayikulu ya Reserve imene ikuonetsa kuti chimanga chinatsika mtengo mwezi watha. Justin Mkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ripoti ili lomwe latenga kafukufuku wa bungwe la International Food Policy Research Institute laonetsa kuti mu September chimanga chinatsika mtengo ndi 6 kwacha pa kilogramu kufika pa 790 kwacha kuchoka pa 796 kwacha pa kilogramu mu August. Usanafike mwezi wa September, unduna wa zachuma ndi unduna wa zaulimi unaonesesa kuti chakudya mdziko muno chikhalemo chokwanira. Kotero unduna wa zachuma unaonesesa kuti ndalama zogulira chimanga ku mabungwe ya ADMAC komanso National Food Reserve Agency NFRA zipite mwachangu ndipo anagula chimanga mwansanga ndi kuchisiya pa msika. Kupatula kwapo boma linagwirizana ndi mayiko ndi mabungwe amene amalithandiza pachuma ndi kugula chimanga chopereka kwa anthu mwaulere kuzera ku bungwe la Dodma. Mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma Betchani Chereni ati izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zapangisa kuti mtengo wa chimanga ukhazikike ndi kuyamba kutsika ndipo zinthu zipitirira kutero. Iye amene ali ndi chimanga ndi akufuna zoti ayenzachigulitse nthawi ya njala kuti chidzadule chimukhalira chifukwa choti chimangacho ife ndiye tikugula pano ndipo tikagula tikhanacho kuti tili nacho tayamba tikuchigulitsa pa mtengo wokuti otsikirirako apezeka zokuti tapitanso ku season ina chimanga chawo chijasanagulitse akuyenera chitulutse chimangacho kuti ife tichitenge tichigulitse bwinobwino tichisungenso bwinobwino. Mtengo wa chimanga ndi omwe umatenga gawo lalikulu pakuwerengera kwa mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu mdziko muno. Achereni atipopeza mtengo wa chimanga upitirira kukhazikika ndi kutsika, mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu inflation rate pa Chingerezi ukuyembekezeka kuyamba kutsika zomwe zithandizire kuti magawo osiyanasiyana zachuma abwerere mchimake. Katswiri pa nkhani zachuma Abondi Mtembezeka akugwirizana ndi Achereni ndipo apempha boma kuti lionetsetse kuti chimanga chikupezeka chokwanira mdziko muno. Mmene Malawi timapangira kuyeza mmene kakoledwe ka zinthu kamaendera chimanga kapena kuti chakudya chimakhala ndithu ndi chimatenga gawo lalikulu kumayezedwe amenewo. So ngati mtengo wa chimanga ukutsika choncho tikhale ndi chiyembekezo kuona kuti kakoledwe ka zinthu muno kakhoza kutsika miyezi kubwerayo. Dziko la Malawi limadalira ulimi ngati njira yokhazikitsira chuma mchimake. Justin Mkwewu, MBC Blantyre. Thupi la yemwe anali Vice Chancellor wa sukulu ya Catholic University of Malawi Associate Professor Ngei Ruth Kanyongolo aliyika m'manda m'mudzi mwa Chechamba Village kwa mfumu yaikulu kwa njana mboma la Tcholo. Mlangizi wa boma pa milandu Athabo Chakaka Nyirenda ati dziko komanso nthambi ya zamalamulo
yataya munthu ofunikira kwambiri. Anthu ochokera mbali zosiyanasiyana anasonkhana mudzi mwa Chilemba mfumu yakulu kwa Njana boma la Tcholo kudzapereka ulemu womaliza kwa Malemu Profesa Kanyongolo omwe anamwalira pa 28 Oktoba mzinda wa Blantyre. Mmawa wake mwana wa malemuwa Ulemu Kanyongolo wati mayi ake anakwaniritsa zinthu zambiri pa moyo wawo komanso anakhala moyo wabwino. Bob Chilemba omwe anayimirira ku banja ati Akanyongolo anali munthu ochilimika pochita zinthu kumudzi kwawo ngakhalenso ku dziko lino. Ife ndi othodwa kwambiri ndi osweka mitima titamva kuti chemwali wathu mayi wathu anti wathu watisiya ndipo watisiya atangodwala pakanthawi pang'ono. Komanso mwina china chimene chakhala ngati chatithodwesa kwambiri ndikuti omwe mwamwalira ngeyi Kanyongolo ndikuti patangodutsa 1 week masiku 7 chimwalirireni chimwene wake Iliya Juma. So zamkhangati angotsatizana anthu abanja limodzi. So ndi zinthu chomvetsa chisoni kwambiri, ndi chinthu chothetsa nzeru kwa ife akufamile kuti taluza anthu awiri motsatizana. Mmodzi mwa akuluakulu ku Catholic University a Francis Nkhoma komwe malemu amagwirako ntchito ati adzawakumbuka kamba kamagwiridwe awo ntchito abwino. Ndipo president wa bungwe la maloya achizimayi achisomo nyimba governor ati Kanyongolo ndiwo anayambitsa bungweli mchaka cha 1994. Profesa Kanyongolo anali munthu osiyana, anali munthu okonda kupanga zoti anthu ena apite patsogolo. Anayambitsa bungwe lathu la Women Lawyers Association mu 1994 atazindikira kuti azimayi anzanga mu Malawi muno amavutika, amafunika kuti azithandizidwa ndi maloya koma sangathe kukwanisa kupeza ndalama. Ndi anayambitsa bungwe limeneli kuti ife tizitha kuyimirira azimayi anzathu mwaulere, ndipo akhala munthu wa active ndithu bungwe lathuli. Kuyambira nthawi imeneyo mpaka tsiku lomwe anatisiya timadalira kwambiri, amatipasa mauphungu, amatha kutiuza kuti apa mutapanga chonchi zitha kukhala bwino. Ndifeyo taluza munthu woti timadalira kwambiri ndipo tili pa chisoni chachikulu. Mlangizi wa bomba milandu Athabo Chikakanyirenda ati Profesa Kanyongolo anali munthu ofunika kwambiri komanso odziwa ntchito. Anyirenda atinso Profesa Kanyongolo waphunzitsa maloya ambiri za malamulo mdziko muno. Akanyongolo anabadwa zaka 58 zapitazo ngati Gay Ruth Jumbe ndipo agwira ntchito ngati mkulu wa University ya Catholic kwa miyezi 5 iwo asiya mamuna Kanyongolo ndi mwana wamkazi Ulemu. Secret Segula, MBC Tcholo. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yalepherana ndi timu ya Premier Bet Dedza Dynamos pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi mu mpikisano wa TNM pa bwalo la Kamuzu. Dedza ndi imene inayamba kumwetsa chigoli mchigawo choyamba. Amin Musa ali ndi ripoti. Mchigawo choyamba timu ya Bullets ndiomwe inapeza mwayi omwetsa chigoli koyamba kudzera pa penalty, koma katswiri wakutsogolo Adepocho Papatunde analephera kugoletsa chifukwa katswiri otchinga pa golo wa Dedza Donex Mwakasinga anagwira penaltyyo. Mchigawo chachiwiri timu ya Dedza inamwetsa chigoli kudzera kwa Ibrahim Sadiq yemwe anachokera panja. Izi zinapangisa kuti timu ya Bullets ilimbikire kwambiri ndipo inapeza chigoli chofanana mphamvu kudzera mwa katswiri wakale wa Dedza Lamek Gampani mu nthawi yowonjezera. Bullets idakali pa namba yachitatu mapoint okwana 43 pomwe Dedza yayimabe pa namba 11 mapoint okwana 30. Masewero ena timu ya Moyale Barracks yasuntha kuchokera pa namba 10 kufika pa namba 6 pomwe yagonjetsa timu ya Baka City ndi zigoli 9 kwa chimodzi. Ndipo masewero ena matimu a Mafco ndi Bangwe alepherana pa bwalo la Nankhaka posamwetsana chigoli chilichonse. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wati banki yothandiza pa ntchito zachitukuko mu Africa ya Africa Development Bank yalonjeza kuthandiza boma la Malawi pa ntchito yokonzanso msewu wa mphepete mwa nyanja ya Malawi wa M5. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lakhazikitsa gulu la anthu amene adziyang'anira mmene ntchito yakagulitsidwe ka mafuta ikuyendera. Khoti lalikulu ku Lilongwe lagamula kuti mayi Ane Mumba akakhale ku ndende kwa zaka 53 chifukwa chakupha mwamuna wake Professor Peter Mumba.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, mwakoma nonse. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kawiri mnyamata amene anakhalapo ndi mwana anabereka mwana ndithu amatha kukwatira mtsikana amene sanaberekepo mwana. Koma mtsikana amene anaberekapo mwana kuti akwatiwe ndi mnyamata osabereka mwana kumakhalatu zolankhula zambiri m'makwalalamu.